Amaho CDF Tonzang Zo galkap ki-om hiang uh ah, ken CNF, CNA te setsanzi zunga ang sawlte nangawn keima kunga teren ang puah un. An dei e om, khulang gal a tungta uh, koima pei nawn sih un cia mi ning pei ka khia ka peisah kingkeng lo. Amaho koima dong lo a amaho thu tawh na pei suh ziau uh. Ken bang ka law dih la. Tahaw kidawh kul nia nuan nawn lo i aw, koi, tu laitak ko kikap. Hin, ZRA te khat a luang tawh kinga thau lawng khat tawh. Tua mi phot e i aw. Hin, tam mi vai mawngmawng, koima sawt a kah tet thei lo ding. Hin, Tonzang a steady a kiop laitak, i gual kuan ta, Mualkawi ang tungta kicing yang uh ah, amaho en CNF, CNA le ne kaite nangawn zong zauhuai an dei a om cia i peisah lo. Tana Tonzang a om khinkhian, Tonzang a tana man kizaisate om hi. Na yang a man kizaisate, tana ka zaisate om hi, tua mi ngamta un cia, tua mi tawh ka kilehsah bo si i. Eiho, i eima le eima kilunguangsah. Bang i tan nai dih la, koima ei dong nawn kingkeng si uh aw, tam mi aw zong ha nawn kingkeng si uh aw, ci phot vai ei.